Moai fuort mei Alexander. Wat dogge jim hjir hjoed yn Kúkherne? Wy gean hjoed te fytsen. We gean iedere dei in rûntsje fytse. We kinne prachtich moai fytse yn de Wâlden, dus dat dogge wy. We ha ús lins meinommen en dan sykje we it skaad even op. En as we dat op ha, dan gean we wer fierder. It is mar krekt hoe't it rint. Ja. Hè? Miskien komme we wol oan 'e buorrel, we witte der niks fan. Ja, dan wurdt it gefaarlik, hè? Wat we dogge. Wy helje de rûte fan in kaartsje ôf wat hjir stiet. En dan pakke we in kniper, dy hawwe we altyd yn de fytstas. En dy sette wy hjir op ús dinges en sa fytse wy. En dan kinst it hiel moai sjen wêr we langs ride. En it is ideaal. En is it waar in bytsje te dwaan? Juster wie it snikhyt natuerlik. Juster koenen wy net fytse, mar it is no prachtich moai. In wyntsje derby, temperatuer wat leger, mar toch moai. In hele fijne fakânsje dan noch. Ja, dankjewol. Ja, dankjewol. Ja. Hetzelfde.